Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan nin tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampango na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kaniba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. Good afternoon! Hello! Kaya ta daw po ini na sitwasyon mga tugang sa satuyang kapalibutan. Ngunyan pong aldaw mga tugang nin Sabado, magpartisipar po kita sa tuyang programa. Ang sa tuyang pag-irestoryahan, ano po ang epekto o impact mga tugang kan microplastic? Yan po sa satuyang mga marine resources, sa katubigan, sa kadagatan. Pero ultimately, ano pong epekto kaiyan o impactaan sa buhay niya to sa tuya pong salon bilang mga nagkukonsumo, mga tugang kan mga marine resources. Buda, anong epekto kan sa ecological aspect kan kadagatan? Kung dakulong kitang plastic niyan, yan baga natutunaw aniba, ni baday natutunaw. Pero nga ni, saro nga ni naman sa mga, kada ko nag-research kayo, ang pig-upod na mga, yan ngayon na mga recyclable plastic sa mga biodegradable plastics. Totoo ba yan? Totoo daw yan. Yan po mga tugangan sa tuyang himay-himayon ngunyan na pagkahapon. Para po sa gustong magpartisipar, mag-upod lang sa mag-text sa 0928-777-5548 0928-777-5548 ha? Manyan tabing paghapon, mga tugang ang sakuyang profesor sa research ha? Kaya may tiwala ako digdi pag nag-uron kaming duwa ha? Siya po mga tugang ang Research and Development Management Division, head tabi kan Bicol University. Saro po siyang marine biologist ha? Kaya kung nangangay po kamunin mga paliwanag tungkol sa marine, sa kadagatan, sa katubigan, mga tugang saro po siyang marine biologist ha? Siya po ang matao sa tuya nin paliwanag, may kinaraman sa tuyang topic niya na paghapon. Kaya ta daw po ini, mga tugang nalabanan, mga tugang Professor Romnel Juneda,
Junior ka pala, sir. May junior ka pala, sir. May junior ka pala. Maray na hapon tabi, sir. Welcome po sa tuyang programa. Maray na hapon, VP Henry. As in, maray na hapon sa mga taga Pardangog ta. Yes. Makakurab. Kaniuna naman ako. Di man na rin para pagkikurab ka. Anyway, mga tugang sa mga nakatutok po niya na paghapon, pwede kang magpartisipar sa pagipunin paghapon o pwede kang mag-share kan sa indong mga ideya tungkol po sa magiging topic tangon niya na paghapon. Pero meron tabi, sir, siguro, pwede mo nang ma-define kung ano po ang sabihin kang microplastic. Saan po nagupuan iyan? As in, ano po ang, paano po nagkaigwa kan sinabi ng bagay tabi, Professor Ronel? Okay, ang microplastic, pinag-combine na micro, gusto sabihin sa dye. Opo. Plastic, aram taba ko ng plastic iyan. Yes. So, ang plastic na mga gari planggana o gari mga tamong kadakula, Yeah. natunaw yan. Opo. Or inilang na plastic na mga sandobag, bagang napapakalta sa udan. Natunaw yan sa paglipas ki panahon. Okay. Pag tunaw ka iyan na pipiridaso sa mga saradit na pidaso. Kaya naging popular ang microplastic. Tayo na po iyan ang resulta. Ayun. Ang nakulang plastic, sabihin ta o klamaron ta na nawawara man. Kaya Apo. bako mga totoo na ang diaper ngaya, minatin ning arog ka ining mga 100 of years. Dahil ako ngayon, so diaper ka na ko, linubong ko, nawara na after a week. Nawara so diaper na dakula, kaya lang nagkapiridaso sa saradit. Iyan po ang piga-apod ta ng microplastic. Plastic man gira siya. As in, makatakot na itaday na hihiling. So eno tang pag-urulay ka inidigdi. Opo. Na obserbaran ko ang mga reactors at may magayon kitang news about that. Ako na ugbahon ta halang kawo na ang level kang awareness kan sa tuyang mga tao tungkol sa microplastic base sa mga comments duman. Yes. And bilang edukador, bilang sa akademya, as in bilang researcher na nagpo-promote kan sustainability kan sa tuyang coastal and aquatic resources. Opo. As in balance kan sa tuyang aquatic ecosystems. Makaugmahon iyan. Yeah. So, nagkaigwaning halangkaw ng awareness sa tuyang mga tao tungkol sa mga bagay-bagay sa palibot. As in, sarok nga ni ka ng microplastics. Opo, oo. So yan sir, gusto sabihin pala, pag ang microplastic, nagpupuon duman sa mga drakulang plastic na tinapok niya to. Di man talaga siya nagpupuon na talagang micro na nanggad siya. Meaning, gari, mga small particle, na hali mismo duman sa mga plastics na yaon po nabubuhay sa kadagatan. O most probably, pwede po yan na dyan sa daga, ibibulo sa kadagatan, tabi sir. Araw po kaya ng kadalasan na ruta ng microplastic. Pwedeng direktang sa tubig na duman siya nagrugnay. Opo. As in, duman siya nagpiridaso. Yun. Pero kadaklan, yaon din iyan sa terrestrial sources na bubulos kan tubig uran, pasiring sa mga salog, and eventually pasiring sa dagat. Na ang dagat din, igwanin sa diring sirkulasyon. Kaya dahil pwedeng klamaron na lugar sa mundo na librido sa microplastic. Yeah, correct. Dahil sabi sa mga researchers, even ang bottom kang ocean, even ang glaciers sa polar ice, may mga microplastics na. Iya po. Dahil gabos na plastic, Dracula, as in hiling. Igwan yung mga plastic na tinoyong gibuhon na saradit, microplastic na siyang dati, for our intended purpose. So, ano pa man, halik man siya sa dakula o dati na siyang saday, pag napapaduman talaga sa kapalibutan ta, medyo makaalarma. Ayan, oo. So ano po, regardless iyan sir kung anong klaseng plastic tabi yan, na basta pag tuminunaw siya, matundag siya sa pagiging microplastic. Opo. Actually, ang plastic, sabi kang mga chemists na kompuesto ng mga polymers. Yeah, okay. Yan. Establihon po iyan na gari, it's a very stable substance na ang microplastics or ang manoplastic gibo hali sa polymers. Okay. Yan, big band ng mga iba-ibang chemicals man. So, because very stable ang polymers, it can withstand through time na ma-degrade into further element. So, ang microplastic po, pinidasong sadit na plastic na hababa sa sukol na 5 mm.
Grabe, Yeah. So talaga po, most probably, baka di mo na mahiling yan Opo, pag-abot kang oo. panahon. Oo. May mga saradit na plastic na bako na microplastic ang apod. May piga-apod na sindang picoplastic. Okay. Nanoplastic. Mga saradito na yan. Saradito na. Iba na ang dimension niya. Pero since kita mas gari harani pa sa naked eye, sa resolution ka naked eye ang microplastics, and iyo ang dakulon, Yeah. iyo ang napapagtaon taning attention ning maray. Pero ang risk ka ini, magsaditon pa siya o mag-microplastic lang, na-ingest, na-assimilate kan tissue kan mga nakakakan ka ini, as in Yeah. papasa sa next trophic level or sa level ba kang food chain. Yeah. Oo. At eventually, nasisibo kan mga predators. Sa dagat, ang mga predators na ini, iyoan tuna, Yeah, correct. Oo. iyoan pating. Isus, bata paboritong kantuna. And iba pa na nagkakakan ki masaradit na sira na eventually ini economically important Yeah. dahil sa attraction ekonomiko kay niya, value niya, talagang halangkaw ang chance na natunaw na plastic na ginamit mabalik talaga sa tuya. Yeah. Opo. Actually, sir, yan ang sunod ko sa imong hapot sa imota. We identified already kung yan na plastic na yan in general po, ano ang inailing nilong impact bilang sarang marine biologist sa buhay nin mga creatures yan siring sa sira. Sa naturalisa po kan dagat o tubig, ano pong nahiling nilong impact tabi kan, Sir Ronel? Base sa mga pag-aadal both abroad and local, may apat na grupo kan Opo. epekto niya. Ang endot is harm to marine life. Harm to marine life. Nakakadanyar sa marine life. Yaon na dyan, so pag na-ingest niya, nakakaigwa ng physical damage ang sistema niya. Dapo. Tapos nakakaigwa ng internal injury o death. Kaya data po kita magalas na minsan may nagkakahiriling kita na basta na sana dahil ma-i-explain na may butanding yan na nagiligid-ligid na sana dyan sa gilid kang dagat. And others na nagagadan. Yeah. So ani kaduang grupo, iyo ang pagka-disrupt kan ecosystem functioning sa dagat. I see. Ini komplikadong istorya Yan ini. medyo komplikado. Ecosystem kan tubig, kan marine. Dagat, opo. Okay, kan dagat. Pag sinabi tang ecosystem sa dagat, iyo yan kung ano nagkukumpwesto sa iya sa tubig, kalidad kan tubig Opo. na piglalangoy-langoyan kan mga sira. Minsan kita man naglalangoy-langoy dyan. Yeah. So, bottom and coastal habitats like corals, so soft bottom siya. So, mga mangrove pwede man or Opo. seagrass and seaweed beds. As in, so everything that is yaon sa katubigan. Yeah. Yan ang mga key players dyan. So ngunyan, ang gari konsepto kan ecosystem is flow kan energy. Okay. So, an energy baga sabi sa early science nagpupuon sa sun. Yeah. As in iyan gigamit kang photosynthetically active organism na mga plant na ang dagat nakulong ka na plants daw na kitang forest na parehas diyan sa bulod na hiling tabat. Kadaklan ka ini mga microscopic din. As in iyan kinakakaning masaradit-sadit sa iya. So naginibong pagkakan kang mga plants na microscopic sa tubig, kikakan yan kaining mga masaradit-sadit man na animals. I see. Okay. So, gari baga may producer kita. Ang producer dyan, so plankton. So, mga saradit na, o dara ko lang tinanom sa dagat. So, pag siya kinakan, so nagibo niyang energy duman, mapapasa duman. So, may flow kan energy na pigsusunod. Hanggang umabot ang flow kan energy duman sa mga predators. Okay. Kaya kung ano ang mangyayari sa pyramid na yan na nasa baba sa mga producers, pag maapektuhan producers o nagkakakan sa primary producers, dahil kaya asahan nakakakanon so nasa taas. I see. So Okay. madidisrupt ang gari unfunctioning kan ecosystem. Yeah. So, scarcity. Opo. Tabi, kung sa tao nga, so food, scarcity of food sa kan mga marine resources, marine life. Gari po baga sa simpleng kuan sa pagkakan kan tao.
dakulon ang players. Correct, correct. So, yaon dyan so para tanom, yaon dyan so para ani, Yeah. Oh. yaon dyan so para balad, kung paroy-an, yaon so para mulino, and yaon so para bakal. Yeah. Bago mo bakalon, ikaw aning mga truck driver ka na nagta-transport kan kwan. Correct. Halimbawa, bagay daining nagkataon na nawara ang krudo dahil naka-transport. So, madidisrupt ta sa movement kang goods from one location to another. Madidisrupt ta sa see. gari sistema. Okay. So, okay. Arog po kayo. May mga pag-aadal na luwas na ining mga pig-apod na coffee pods, ining mga saraditma na animals na Opo. primeramente yung nagkakakankan mga plankton sa dagat. Yeah. Pag sinda ang matibayon, may na-accumulate ning microplastic. Kadaklan ka mga samples na may microplastic sa sistema ninda na di-disrupt ang sa indang feeding rate sa pagkakaninda. So, pag sindaday na magkakakan, Opo. talagang magagadan. Yeah. Mababawasan ang populasyon niya. Asin, mawawara ito na organismo na may kapasidad sana na magkakan ka itong saradit na animals. Saradit na plant. Yeah. So, Okay. madi-disrupt ta so gari flow kang Iyan. energy. So, naturalesa kang kadagatan. So, ang ikatulo po na cluster kan impact kan sa water system is so pick-upod baga na bioaccumulation, Bioaccumulation. biomagnification. Okay. Sa simpleng gari medyo komplikado ang konsepto pero mga gurang tabaga nagpaparumdum sa to na kitang mga nagdarakula sa dagat na mas maray ngayang kakanon so talimago Oho. o so araki-aki pangayang Yan. kaysa sa mga parabunay na ngayon o dakulo ng darakulaon ng sira. Iyan po may basehan scientifically kasi ining mga darakulaon na mga predator lalo na sa kaluy-haluyan na sindang nabuhay sa oral daw na pagkakaninda natitipon sa iya so ano man na kinakakanya kung microplastican halangkawon ang retention niya. So, yaon sa kanya, sir. Yaon ang sa lawas niya. yaon niya sa lawas niya. Kung gura doon sa kahaloy sa dagat, gura karong mga kadakol ang nakakaon niya. Iyo So, po. yaon po ang sa iyang ginhawa. Iyon po yung konsepto kang bioaccumulation and biomagnification. I see. Okay. Kaya, Okay. kaya may mga sira kita na pagkikakan pagdarakulaon na nakahudong. Yeah. Correct. Yan may accumulation sinda ni sa kahaluyan nindi sa dagat. Piga-apod na nag-bioaccumulate o biomagnify. Oh. Totoo pala ang sabi kan mga gurang, ano? Di ba? Dahil lang sa bioaccumulation na yan. Opo, oo. Pag gurango na ngayon, sira ngayon, oh, hindi ka magkaon ka yan. Maski sa toxicology o sa lado ning dynamics kang hudong Opo. nakakahudong sa dagat. Oh. Pag saradit pa, tolerable pa yan. Okay. Because of the size and Oo. because of the period na nag-exist siya as feeder, talagang diit. Mm. Pero pag sugurangan na, talagang tatamaan ka kaya. Okay. Ang panghudyan na Oo. cluster kan mga epekto, yun ining chemical contamination. Okay. Kasi ang polymer, nagari backbone kang microplastic, pwedeng mag-absorb as in mag-transport ng toxin. I see. So Okay. iyan, kung nasa sarong lugar sana, dahil kang asigurasyon na siya matinid sana dyan, Okay. dagat may sa diring circulation pattern, na dadarayan kung saan. Nahiling ko kanina sa introduction tabaga, Iyo po. ipakita ning mga seabirds na naglalayog-layog kanina. Opo. Iyo. Saro din siya sa mode of fastest mode of spread of microplastic. Kasi so nadadakop niyang sira kung kontaminado siya, kakaunon niya, malayog, migratory birds, ang droppings niya or iput niya madadara kung saan, saro man siyang paagi. I Sarong see. pinaka-notoryoso po digdi na gari toxic chemical na pwede niyang makuha. Yung Opo. piga-apod na polychlorinated biphenyls. Plurichlorinated. Ano tabihan, sir? Anong klase yan? Ini sarong Halian sa plastic mismo? bako man po. Bako. Hali ini sa mga industries. okay. Pwede siyang organic pollutant na saro siya sa example na bigsususugan ka mga researcher na ang mga microplastics igwa kayan. So sabi ka mga eksperto, kung bibilango doon estimate nila kang particles kay microplastic sa dagat, Opo. igo daaning 2.3 million
tons. Kung sabi kan eksperto na nag-estimate ka ni kung madudada kita sa DCGB, Yeah. bilangon ta. Oo. Kaning siguro ta. Pero manangkan gang to nilada iya. Pero yan pong Oo. estimate nila base din sa pag-aaral as in modeling. So sa experience tadig di sa lugar ta, baka Opo. arayo na arrogant Mangyari. global po mangyari. ini, Global po. yan eh. And kung iyan, yaon sa sarong lugar, dahil nga sigurasyon na matiniri sa siya dyan because may capability siya na mai-transport because of the Yeah. small size. Yeah. Correct. Na ingest Correct. kay migratory organism and kayang-kayang darahon kang global circulation kang oceans. I see. Okay. So with that po, sir, yan na, pagkasabi, apat na mga rasones na iyan. Ano, kamo pong mga marine biologist, styling mo, personally, gurano yan kakuan ka gari hazardous sa, ano yan, dyan sa ecosystem nin kadagatan tabi. Kasi pa rin may nahiling na kamo, ang mga researchers, may nahiling ng dakulaon na impact ayan as of today tabi sa tuyang marine resources. Well, very, very alarming siya. Mhm. Kasi nga, data na ihiling. Opo, correct. Ikaduha, pagkakantan titamaan. Yeah. Ikatulo, Mm. so backbone kang pagkakanapig ko ata, Mm. titamaan man. Yeah. So garibaga, we are facing a double barrel shotgun. Na dahil ka talagang kawala. So what Oo. we can do is actually do something with our plastic use and plastic disposal. Yeah. Hudya naman, pero data na kay puan daragdagan pa eh. Yeah. Opo. Okay. Isingit ko lang tabi na sinasarong texter. Sabi niya, good afternoon, Henry. Parang out of topic ako, pero I just want to know this sa imo patabing guest na na marine biologist. Yung mananggad po. Gari mananggad po, siblag ang topic mo. Pero pagbigyan ta ka po, sabi niya, masigwe po ako, ang mga sira po na nadakop sa paagi ng dinamita, how dangerous it is po, lalo na iyang baga, nawawagas man yan sa kadagatan. Si Ronel, tabi. Primero sa pag-dinamita talaga, Aha. very dangerous na Correct. yan. Bako lang sa nagagamit dinamita, but pati din sa mga sira na both target and non-target. Yeah, correct. Wagas talaga yan. So, wagas talaga yan. So, talagang dain ang question ka yan. Regarding duman sa mga dininamitahan na sira, Yan. kung ang hapot tungkol duman, Opo. delikado din po yan, although daing chemical na ginamit. Iyan po, nadakop out of sugaribaga impact kang pagsabog. Kadalasan kayan, madalion iyan ma-spoil. Oho. Kaya mga ibagaan sa tuyang mga fish warden sa Yeah. nagbabantay kayan. Correct. Sarong pag-testing kayan, di patindog ang sira. Pag nagpipilo-pilo iyan, Yeah. o di May dissect, tama yan. Oo. sa rabog kayan ang tissue, sa rabog ang kung anong internal organs. So pag siya may mga dugo na nakaruluwas as in na nalanog ang sa iyang flesh. Opo. Madali po ni spoilage kaya. Delikaduhon po iyan pag napahaloy-haloy na konsumuhon. I Kasi see. madali po yan atakehon ng microorganisms sa kundi maray na puan. Kasi nga po na-release mo sa mga napasabog mo pati din sa tissue niya sa laog. Kaya baga po ang binumbahan madali i-trace. Yeah, Kasi nga yeah. po may mga hemorrhage, may mga tissue breakage as in bone even na dismember sa laog. Yeah. Opo. Sabi katong gusto ko lang po kaya nihapot kasi ang na-imagine ko po sa botelya baga po ang dinamita, sabi niya. Meaning nagiging small particles man ang mga glass na iyan. Pareho ang paggibok kang glass budak kang plastic. Uy gaman po iyang kiepekto. Ta iyang baga po dahil natutunaw nag-glass na mga small particle na puro tayo na sa kasupon daw kay niyo. Siguro ang sabihin niya. So nagkaparidaso. Sige tabi sir. Primero po, yan na nasa botelya. Once na kinag siya sa botelya para magkaigwa ng gari kompresyon ang explosive material na pag in-ignite mo talagang ma-create ki impact. So napipidaso siyang tuo as in tama ang obserbasyon din do po ang botelya nagkakasaradit-sadit man yan. Yeah. So dahil ko lang sigurado kung ano ang composition kang botelya. Pero kung totoo so namati ko sa teacher ko kay to kang college ako. Piling totoo ito sir. Na Maestro ito eh. ang botelya da
is a Oh. super cold liquid. Oho. Yan ang definition Super niya. cold liquid. If day man ako nag-chemist, kaya Aha. medyo day abot kan sa to yung Iyo abilidad malangga, niya. iyo. Oho. Pero siguro ko po, parehas ang ruta niya na dalaganan once na mapidaso siya. As in, mag-deteriorate. Opo, opo. Oo. So, dahil ko po, direktang masisimbag ito kung mag-contribute siya. Yeah. Yeah, okay. Sabi kan sa rutang texter, Henry, good topic for this afternoon. Magadakol akong naukodan tulos pag-start nindo. Pakihapot daw po, kunday yan maagapan, kunday po an maagapan, daying na daw ang kasalugan ta, pati kadagatan. Pwede pong pasiring duman. Iyo. Posible. Pasiring duman. Posible, oo. Kasi lingon nindo po, dakulon ang mga pruweba ka, mga siyentista na Yeah. ang microplastic yaon na sa sistema kang mga nabubuhay sa dagat, both plants and animals, sa Yeah. tissue niya. Yeah. As in, may mga sistema na kung paano ang pagsaligsig kang baybayon para ma-assess mo ang particle prevalence Yeah. kang microplastic sa Yeah. baybay. May mga sistema na din kung paano mag-isolate sa water, as in aramon kung piraang load kang microplastic. Gusto sabihin, yaon na talaga siya. So, ang pighiling tapo kay ni since global ining sitwasyon, Yeah. sa kahaloy-haloy tanang napabayaan ini, igwa pa manggaro kitang pag-asa. Ang panahon tamo niyan baka bako sa pinaka-akma na panahon para kita mag-aktuar. Pero sa pagiling ko, yun na lang po yung natatada. Yeah, Chance yeah. ka. Yeah. Okay. Ito po sila na-mention mo kasabago na apat po ito nagari piga po so grabing global impact, tama yan sir, marine impact, di ba? Itong apat na ito, kung susumahon ang apat na ito, gabos na aspeto kang marine sa kadagatan niya to, iga po itong dakulang impact, epekto talaga tabi sir. Nakulawan pa ang epekto niya lalo na pag pagsarabay mo yan. Yeah, correct. Kunaon Then mo ang- imagine ko ito pigtatara mo. Pag nagkasarap, ay doon na ito nga kung nangyari ngunyan sa kadagatan, yung nagkasarabay na ngunyan, it happened already po sa tuyang marine ecosystem ngunyan. Ayo po, kasi ilingon mo, ang mga buhay sa dagat, na-ingest siya. Yeah. Kung siya igwanin toxin, marirelease ang sa laog kan sistema niya. Pag sinibo ito ning dakulang predator, malilipat sa iya. And nasa tuktok kita kang food chain. Yeah. Kan food pyramid bala. As the apex predator ang apod. So, nasa tuktok ngayon. Opo. So, madadara sa duman. And imagine kung padagos na ma-disrupt ang ecosystem functioning, pirang milyon na Pilipino ang mawawaraning pagbuhay na nakaasa sa pagsira, na nahiling tangani na because of overfishing and mga bako sustainabling paagi kipagsira, padagos na nagrururoan sa tuyang kantidad, as in kalidad kan sira na nadadakop sa dagat. So may mga prospect man ang aquaculture, Yeah. pero may gari collateral damage man Opo, permi opo. sa kapalibutan. So sabayan mo pa kang mga target kang mga parasira, as in paborito kang Yeah. mga parasaod na bakalo na sira. So mga predatory fishes, Yeah. tuna ngaya, barakuda, balanak, mga darakulang sira na nagbabayo accumulate. Yeah. As in, ining potential niya na mag-absorb, as in mag-transport ng toxin. Talagang gari ibong-ibong ang sa tuyang likayan. Kani. Yeah. So, kung kita po magbabalidate ka ini o sa tuyang mga health practitioners, Opo. siguro ko sinda makapag sasabi din na posibleng may mga obserbasyon sinda na pwedeng i-attribute ang mga helang na pigbuburulong remedyohan nila Yeah. sa quality kang kinakakan kang pasyente. Yeah. Opo. Mga tugang, alas 2:38. Makaskaso ng oras ta Sa muya pong pagbabalik, himay-himayon ni Sir Ronel Juneda, mga tugang, saro pong marine biologist. Ito na diskuter mi sa buong ecosystem kan kadagatan kan tubig, di ba? Iyan, kung iyan ano nang epekto ka iyan sa satuya na mga konsumidores kan sira, di ba? Itong mga nagkakaraon sir kan mga kasag, shrimps, mga shellfish, di ba?
Yan na mga masira mo nuno na sira. Kita na mga tao ang nagkakaon po kayan. Ano ang nailing na impaka yan sa satuyang sadiri dahilan sa mga microplastics na yan. Dahilan ta, dit ako naman sa pigasabi ni sir na epekto na ito ta. Kung iyan na itatransportar sa konsensain, makakatransportar ang kadaklang kampig kinaunta sa satuyang salod sa mga maabot na daw. Pag-urunan po niya ito mga tugang yan, makalipas lang kan mga patalastas, 20 bago po magabot ang alas 13 na po. An oras hatod sa Indokang GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito now in cool litro para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep. Mabilis. Magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol Neozep Forte, Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited, join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Hello, ka-Jims! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Sa gitna ng COVID-19 pandemic, kailangang matibay ang ating dibdib laban din sa mga sakit tulad ng tuberculosis o TB. Magpa-check up at alamin kung may TB ka o wala. Magpa-chest x-ray at magpa-test. Magpagamot. Magpakasigurong wala ring TB lahat ng mga mahal mo. Maging matatag, proteksyonan ang sarili at makipag-ugnayan sa iyong health center o TB clinic. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, Food for the Cell. Ay matagal na po akong pasyente ng Doc Alternativo. Sa awa ng Diyos, ito'y gumaling po ako, sumunod po ako sa kanilang mga tagubilin. At ngayon po ay magaling na po ako at mini-maintenance ko na lang po yung Fulvic Mineral. Salamat sa Alternativo kasi kung hindi sa inyo, hindi ako gagaling. Maraming salamat po. Ay ako po si Edwin Ascutia, taga Pawa, Legazpi City. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. The Provincial Government of Albay, headed by Governor Grex Lagman, Chairman of the Executive Committee, Co-Chairman Board Member Melissa Abadesa, the Sangguniang Panlalawigan ng Albay, and the Magayon Festival Executive Committee present Magayon Festival 2023, May 8 to 21, with nightly raklakan beer and food plaza all month long at the Legazpi City Old Airport, Magayon Photo Exhibit, and DTI Special Setup from May 8 to 21, and Agri Fiesta 4th Agri Expo from May 3 to May 5, May 6, Basketball Tournament, Tennis Tournament, Elimination
Round, May 7. Tennis Tournament Elimination Round, May 8. Misa sa Magayon Thanksgiving Mass. Magayon Drum and Lyre Corps. Official Declaration of Magayon Festival 2023. Silyab sa Magayon Fireworks Display. Konsyerto sa Magayon Opening Concert featuring Gigi Delana. Magayon Festival Opening Live Band Concert, May 9. Philippines Acrobatic Show. Hataw at Galaw sa Magayon Semifinals. May 10. LGU Cultural Night Pulangi. AUL Night. May 11. Magayon Job Fair. SebBiz Awardees Tour of Albay. LGU Cultural Night Boracay. Magayon Band Fest. May 12. Magayon Job Fair. SebBiz Awardees Tour of Albay. UFCC Mixed Martial Arts sa Magayon. Metro Manila versus Bicol Region. Jazz Mix Summer Dance Concert and JMX Modeling Runway Show. Konsyerto sa Magayon featuring Bandang Lapis. May 13. Magayon Fun Bike. Magayon Chess Tournament. Artists Creative Industry Forum. Magayon Football Cup. First Governor Grex Lagman Golf Tournament. Magayon Beach Volleyball Open Tournament. Magayon Cockpit Derby. Magayon Dance Sport Workshop. Daragang Magayon Pageant Livelihood Visit. Anigaiden 11 Cosplay Empire. Daragang Magayon Pageant Rehearsal. Serenata Brass Band Festival. Majorette and Military Parade Competition. First National Magayon Festival Dance Sport Rehearsals. May 14 Magayon Chess Tournament. Magayon Football Cup. Magayon Beach Volleyball Open Tournament. First National Magayon Festival Dance Sport Competition. Anigaiden 11 Cosplay Empire. Retro Music Festival. Magayon Festival 2023. Presented by San Miguel Brewery Corporation in cooperation with Converge, PhilHealth, Gubat St. Anthony Cooperative, LCC Mall. Also brought to you by SM City Legazpi. Proxy by The Oriental, The Marison Hotel, Pander, Eastern Communications. Brought to you in part by Bicol Petroleum Gas Station, Ayala Malls, Mayon Albay Pet Care, and Farm Play. The Provincial Government of Albay, headed by Governor Grex Lagman, Chairman, Magayon Festival Executive Committee, Co-Chairman, Board Member, Melissa Abadeza, the Sangguniang Panlalawigan, and the Magayon Festival Executive Committee, present Daragang Magayon 2023 Coronation Night, May 19, 7 p.m. at the Albay Astrodome, with celebrity hosts Marco Gumabaw, Nicole Cordovez, with Paul Salas, Miss Philippines Earth 2023, Ilyana Marie Aduana, and Binibining Pilipinas 2022, Chelsea Fernandez. Daragang Magayon 2023 Coronation Night, presented by San Miguel Brewery Corporation in cooperation with Converge, PhilHealth, Gubat St. Anthony Cooperative, LCC Mall. Also brought to you by SM City Legazpi. Proxy by The Oriental, The Marison Hotel, Pander, Eastern Communications. Brought to you in part by Bicol Petroleum Gas Station, Ayala Malls, Mayon Albay Pet Care, and Farm Play. Aram daw nindo na pwede tanggibohon ng mga gowns asin costume ang mga recyclable materials. Arog kan plastic, straw, asin iba pa. Arog kaini. Sa paagi kaini, mababawasan ang mga basura sa tuyang palibot. Igwa pakita ang costume na pwedeng gamiton sa mga events. Kaya to daw ini? Kaya! Kayang-kaya! Aram daw nindo na mas makakatipid kita sa gastos, asin makakabawas kita sa basura kapag nagbakal kita ng mga powder soap, shampoo, asin iba pa sa mas darakulang pakete kaini, mas mababawasan ta ang bilang kang basura kumpara kung mabakal kita sa sachet. Kaya to daw ini? Kaya! Kayang-kaya! Aram daw nindo na ang pagbakal ng pagkaon ng mga fresh na produkto kundi marhay man sa satong environment. Opo, pag nagbakal kita ng fresh na mga gulay, prutas, makakabawas kita sa plastic na gagamito sa packaging. Iwas pa kita sa mga pagkaon na may preservatives. Kaya na daw ini? Kaya! Kayang-kaya. Alright, kaya tada po yan. Kayang-kaya po. May reaction muna tayo. Didi Sir Rodel. Sabi kan texter ta Henry saka Kaiser. Marao talaga ang paggamit ng dinamita kasi sa mga sadit na sira, day na magdakula, mapapaksyo na gabus. Lalo na ang payo kan tambakol sa gata. Yan. Another reaction about tambakol. Sabi niya, Sir, nakadako po kami kitambakol, may plastik sa laog kan tulak kang hiniwa mi. Gustong sabihon po, may epekto ini sa tao talaga. Dakula pati na tuna. Ngulang ko lang na tambakol. Ngulang ko lang naaraman na ang tambakol palang tuna. Ano? Tuna yan. Talaga. Sige tabi, sir. Reaction tabi naman sa tuyang texter.
Pero bako pa itong microplastic Yeah. na nahihiling pa nga ni. Dakula. pa yun. Eventually, ang katotohanan yaon, magdakula mas magtunaw o bako tunaw na plastic yaon sa dagat. Yeah. As in nasisibo yan kan mga napapagkamalan nindang pagkakani. So talagang na sisibo ninda maski ninda ko lang plastic. Opo. In fact, may mga kaso kita ning ano apod ka kan before ining mga balyena as in butanding na nakukuhatan sa nagliligid-ligid digdi sa satuyang gilid kang mga baybayon o kung yaon man naglataw-lataw sa dagat gadan. Dahil saro sa mga primary reason kang mga nag-imbestigar kay niyo. Paano ki plastic ang sa indang tulak. So, katotohanan yaon po talaga ini sa dagat. So, tambakol dai siya madidiharan na talagang makasibo ta matibayon ini magbukod ki mga talimago. I see. Tapos minsan sa baka nga yan nakasut sa pagbukod niya, pagkamalin niyang kakanon so plastic na nalansi manggaro so tambakol kaya makakakanya talaga ini. So maray ini tanahiling. Gusto mo yun, sir? Itong tambakol na ito, tunang ito, magagadan man sana ito? Magagadan siya. Magagadan po siya sa kaluya-luya dahil iman ito, maapektaran sa digestive system niya. Tayo kasi pong plastic, baka sana ini plastic na pigihiling tang iyo yan. Siya, ang sabi kong polymer kasubago. Ang gari ultrastructure niya, pag iniling ta sa halangkaw na resolution ng microscope, may lulo ini, porous ini. I see. So ini paboritong pwedeng istaraning mga microbes, bacteria, viruses. In fact, may mga pag-aadal na dahil sa kakaskas niya or mobility ka microplastic, saro siya sa pwedeng maging paradara ki mga microorganisms na baka delikado. Saro pa. So oil spill tabaga po digdi sa somewhere sa Mindoro o Marinduque. Oriental Mindoro. Pasalamatunon kita taday nakaabot digdi. Pero po sa katotohanan, pwedeng umabot ang digdi sa to. So mga sira na na-contaminate duman, hali duman. Taday man nagrespetar contaminants ki political boundary. Naalarma lang suyaon sa lugar na yan, asin suyaon sa Palawan, pasiring duman sugari direksyon kang pag-anod kang tubig. Pero actually, ang mga haraning lugar, parehas ta, haraning Sibuyan, asin Bicol, bako isolated sa problema duman. I see. Sabi kan sa utang sa bago bako po kaya bako po palan makangalas kung ang mga sira nagkakagaradan o nagkakaburuto dahilan diyan sa istorya ni sir. Ngunyan lang ako nakadangugan araw ka na mga istorya po sa radyo. Reaksyon tabi sir. Ikaduhang beses ko pong namati na may nabutod na sira. Kaya ito baga nagiging karawan baga yan na ngaya ay nagkakaburutod nga sa sira. Di ba? Pero totoo po yan, igwangani pong sira na takot sa tubig. Yan, Subadik na tabi. Iyon man ang gano'n. But anyway, balik po doon. Nabutod na sira. Sa nabubutod na sira, pwede po talaga na maging kausaning death ang sira, ang paka-ingest ng plastic. As in, pag sinda kasi po, na gari na, ang iba kasi po kayo nakakakalang sa indang hasang. As in, ang iba, minadiretso man talaga duman sa indang sistema, sa tulak. So, kaluhi-luhi, magagadan sinda, lalo na kung sa hasang ini makakalang. Dahil dakulaw ng role kan hasang kan sira sa feeding, sa pag-filter kan tubig, as in, sa iyang paghangos. Okay, sabi kan barkada kong doktor, sabi niya kaya, do not mention ngayon my name. Sabi niya, totoo po kaya iyan na pigataram nindo. Kasi po, sa mga speakers may ka ito, saro sa mga pinagdududahan na sa cause kan cancer ngunyan, ang mga pagkaon na plastic na na-induce man hali sa mga ibang klasing buhay, lalo na po hali sa dagat. Sir, di ba? Opo. Okay, so diyan po kita mapon ngunyan, ay madali lang po sir, tao na may saro pang text. Sabi kan sa tuyang texter, good afternoon po hen. Pakitanong po kay sir, kasi
ano ini? Ang lata ay takla ini. Ang lata baga po may takla. Nagkakahiling akong mga lata nin sardinas diyan sa dagat. How dangerous po ini? Tabi man. Tabi. Pag ang bakal nag-deteriorate, nagre-release man inining pollutant. Okay. So, parehas po iyan. Kaya bangani po baga ang mga barko, from time to time, pig the dry docking an. Yeah. Tapig Titiktikan. titimplaha, pig pipintahan, tigatiktikan. Tas sa kaloy-aloy, mina-disintegrate iyan dahil sa interaction sa tubig dagat Opo. o sa tubig mismo. Yeah. Kasi magre-release iyan ng pollutants din. I Lalo na see. pag dyan na mismo siya tuluyan ng matunaw. Yes. So halos parehas po ang epekto man kayan. Yeah. Opo. So kaya nga iday po dapat pagtapok ang primero po delikado ang sardinas lalo sa laang pakabukas. Kasi kung magkurukarigos ka baga tabi Henry BP Henry, medyo delikado. Pero nakulang tuwang man po ang sardinas na lata sa umang. Yo. Istaran Ninda. May mga lugar kitang nahiling na darakulaon ng umang, ang harong ninda, kung bako tabo, lata kan sardinas. Yes. Yung nakalig na ko kayan mananggat sa makalaya. Kaya ito. Okay. Di man po kita sir sa kwan, ano ang although very clear talaga na may epekto ini sa satuyang salud Pero kung diyan sa mga sick creatures na yan, napagkukonsumo niya to. Kamo tabi base sa mga research nindo. Ano ang pinaka-huge impact kayan sa lado po kan tao tayo nagkokonsumo mismo kan mga marine resources na yan, marine species na yan. Primero po sa health, may text sa tuyan sarong doktor kanina. Data na kaipuan itong i-elaborate. Eksperto po yan. Correct. Ani kadua po sa ekonomiya. Okay. Kasi po ilingon mo, kung ang microplastics yaraon, bako lang sa darakulang sira kaini o ang apektuhan. Mabawas ang darakulang sira ng mga adult fishes kasi so mga aki pa sana na henerasyon ninda nakaka-ingest na kaini o. Sinda magagadan sa amay na edad na dahil pa nakakontribute sa fisheries. Opo. So gusto sabihin, the more na microplastics na yaon dyan, dakulaon ang chance na magbawas ang kantidad as in quality as in quantity kan sira na available sa parasira. Kung ini po isasabay ta pa so issue ning illegal fishing, issue ning overfishing. Na sabi nga ni ngunyan may mga nagkakalwag na mas dakol na nga so parasira kaysa sa sira. Pag sinarabay po tapo iyan ay talagang being an archipelagic country na dakulang proportion kan sa tuyong populasyon ang nakaasa sa yaman kan dagat. Bakong karaw-karaw ang agyat na dadarawang kaan sa ladong ekonomiya asin pagbuhay ki Bicolano ki Pilipino. Iyo po. So ako kami sa nagiging karawan mo iyan na nagkulang na ngayon sira sa kadagatan kang Pilipinas. Nagiging karawan iyan Pero base sa discussion tangon yan, mangyayari pa lang talaga iyan na makulang ang sira sa tuyang kadagatan. Di ba? Base po naman sa bigta umong mga reasons ka sa bago. Haloy na pong nangyari. Haloy na nangyayari. Ngunyan nga nasa pagremedyo po kita. Imagine Pilipinas, nag-import kita kisira, di ba? Nahiling po nindo yan. Pag kamo nagsasaod, makahiling kamo ning bako kamo pamilyar na sira. na mga magayonon ang pagkakamada. Ang mga matapati, mga singkito na. So, yan po ang pagsasabi na kita kahit maski kita kuan napalibutan ning dagat. Because kadaklan kan sa tuyang mga parasira na ining access sa duman sa lawud na parte exclusive economic zone lalo na sa issue sa West Philippine Sea ay talaga po maabot ang peryodo na talagang ang sa tuyang sira magkukulang para sa Pilipino. Dahil na pong bago ka ini hilingan po nindo ang sira ta sa saod. Dahil ka naman makabakal ki galunggong na hababa sa 200 ang kilo. Gusto sabihin ka ini supply na available sa tuya bako nang sufisyente para pababaon ang sa iyang market price. Minababa sana siya kung bibagsakan kita kang imported. Iyan totoo bako lang sa sira istorya kang
sibuyas, istorya kan bawang, as in iba pang commodity. Halos arog ka ng istorya. So scarcity of resources on everything talaga nag-unfold na. So dapat talaga magdiskarte ang Pilipinas in terms of food production. Yes. Oo. Digdi sa mo po ngayon, nakaling ako kiumang, nakaestar sa dulay na tinapok kadakula. Grabe naman na estaran kan umang dulay. Saday-sadayan niya manggaro na umang niya. Dita kula mo magkimara sa dulay mo. Okay. Sabi kan texter ta, totoo po ba yun? Mga isda na nasa 120 feet kagaya ng galunggong kumakain ng mga toxic waste sa karagatan kaysa yung mga isda na nasa mabato, mga 15 feet lang ang lalim, mas safe kainin, tabi sir? Day pa po akong na-encounter na arog kaya na istorya. Na ngayon, sa hararom o sa Pag babaw, sa hararom, sa magapo na sira. Pag sa hararom, vulnerable na siya. Pag sa magapo, bako. Iba. Pero po ang aram ko, sa mga magagapo na sira, pag mga gurangan ang kakanon mo, nakakadali man, igwan ipigaapod na poisoning, na pigaapod, sigotera. Iyo. Na yan po, na bioaccumulate niyang toxin sa laog kang lawas niya, sa kagurangan niya na. So, kaya nga ni po, kasuba ko tigsabi na medyo bako magayon na ang kakanunta sa mga gurango na. Bayaan ta na sana siguro dyan dahil nagpapatunay po sa biology sa fisheries na mas magayon na parabunay ang dakulang sira kaysa sadit na sira na nagpuon-puon pa sa nang magbunay. Yes. Okay. One. Sir, pakihapot po kasi sa imong resource person na-challenge na-challenge kaya po ako magapot. Ngunyan baga po, sunod-sunod ang red tide sa Masbate, Sorsogon area. Kan mga panahon ay marayman, kan panahon mo pala, kan panahon pambihira po kami makadangog kay red tide. Sir, ano pong iling mo kayo ng red tide na ini? Tama-tama po yan kasi iyan ang saro sa mga pig pakadalubhasaan ko. Iyo, actually, red tide. Sir, kahit to, kang elementary ko high school ako sa Castilla, sa nang bis ako nakadagog kay may red tide nga. Pero ngunyan, sunod-sunod baga every month, gari may every quarter, igwa kibareta about red tide. Ano po ang kuwan kayan? Ang istorya sa likod ng red tide na yan? Ang red tide po sa Sorsogon Bay, sa Huwag Lagoon, kang Matnog, asin sa Mandaon and Milagros Waters. Sigon sa pag-aadal, sarong organismo sana ang kausakayan. Iso pigaapod na Pyrodinium bahamense variety compressum. Ano? Siya sarong plankton, siya sarong sadit na animal na ang size niya, ang sarong milimetro, bangaan mo sa 1,000, 40 guhit ang sa iyang size. Ay, so si creature siya? Iyo po, buhay siya. Okay. Na sa diton sa microplastic. Sa diton siya, alagad siya may kapasidad na mag-gibon ng toxic substance na gari byproduct kan sa iyang metabolism na ang sa iyang function so sodium potassium pump kan muscles gari baga bomba ang toxin yan nagkakalang duman sa bomba. So, unroll kan calcium potassium pump. Iyo po ang paghiro ka mga muscle. So, gari ionic movement ang nangyayari kaya. Okay. So, kung ito makalangan, abnormalidad na. So, paano kung muscle na yaon sa puso, yaon muscle ngaya kung saan, pasiring sa may kung saan na vital parts. So, kadaklang kang na red tide ang day kibulong ang gigibon na sana so electrolyte balance sugary air passages management kasi daing antidote ang red tide. Ang I see. Saro lang kung magayonon na bako magayonon maka alarma na realidad tungkol sa organismong ining Pyrodinium bahmensing ini. May mga time na nawawara siya sa tubig, kaya sabi daing red tide. Pero actually, yaon po siya. Yaon siya? Nagkakaturog lang siya? Nagturog siya sa sedimento bilang cyst or spores. Okay. Pag abot kang panahon na siya mabukag, favorable sa iya ang kondisyon kan tubig, as in siya hinog na mag-germinate,
ma-transform naman siya kanso yaon sa water column na morphology Oho. na nag-create ng toxin. I see. Ini pong fire rin yung bahamensin na ini sigon sa pag-aadal kanong Mm. eksperto na inabot ko din sa UPMSI. Opo. Ining organismong ini gusto kani mainit na tubig. So climate change species ini. Dahil kita magngalas, kung Kung sa mainit- panahon ngunyan, may climate change nagparainit ang Oo, dagat, oo. nagdadakulan episodes kan devastating Iyon man ang ganda, ano? harmful algal bloom. Iyon man ang ganda. Pag masyadong, parang ngayon, Disyembre, malipot. Pero pag garawang palaguan sa amin, makadangog ka na, may red tide ngayon dyan. Yan pala sir na red tide na yan. Tama ba ang pagkasabot ko sa iyo? Tapos sabi mo, sir, sa pig-expertise mo, sa pinakadalubhasang pag-aadal mo bilang marine biologist, ganun, nagbubunay siya, hali naman sa creature na ito. Di sir, kinaimbento na ngaya panggadan sa creature na andyan sa dagat? Igwa man po ning ginigibo sinda, ang ginibo kayan is pig-spray ning gari soil, inibagang gari siya bye-bye na may particle na luho man. Opo. Siya may kapasidad na magkupot duman sa mga red tide causing organism. Okay. Ang apod kan sa siyensya flocculation. Pag siya kinuputan, nabibring ka ang cell, nagagadan man siya. Napasa. Ang problema kan collateral damage. Ay, may nadadamay sa iba. Madadadamay so civilian. Sa civilian. Salbatan na, ano? Damay ang civilian pala. Oo. Damay ang civilian. May mga pag-aadal na din na ginigibo, mga tinitesting, pero so far da ipaki nahihiling na sa dalawang lado na pag-control sa iya. Yeah. Okay. Pwede lang siyang gamiton itong gari ball clay. Pag talagang aramo kung hain ang concentration niya isin halang kaulunon sa iyang density. Oo. Sabi mo sir, saro lang ang klase kang red tide sa Sorsogon and sa Masbate area. Dakulang klase po kaya nagkakausa na dakulon po ang na klase. Dakulon po ang toxic microalgae na pigapod. Nakakahudong na sadit na algae. Oh yeah. Microalgae. Okay. Ang pinaka-popular lang as in sa bilog na Pilipinas, as in sa Southeast Asia, ining Pyrodinium na ini. Yan na yaon sa tuya digdi. Oo. Igwaning iba pa, pero day siya nagbo-bloom. Medyo misnomer po ang red tide kasi day man talaga nagre-red ang dagat. Ang pinaka-akma na technical term kayan is harmful algal bloom, HAB. Harmful algal bloom. Natatapon ka sa red tide tabi, ng magaday mo nagpupula. May mga istorya kaya sa ibang lugar. Natlog nga ni, malipot. Okay. May mga istorya kaya sa ibang lugar na talagang may organism na napula ang dagat. Duman binase. Sa Malaysia, may nagpula talaga. Pero iba ang causative organism kaya ito. Okay. Pero natapot ang nakokangkan sa mga seashells lang. Okay. So sira, gano'n dahil man titamaan. Ang sira, dahil matitamaan pero nakaka-ingest. Kasi yaon sa dagat. Nakaka-ingest siya. Okay. Pero titamaan po kay nilalo ng tahong. Iyo man bibawal bagang tahong. Yaon siya sa water column. Okay. Ang seashells kasi, ang feeding habit niya is filter feeding. Pigsasara niya yaon sa tubig. Sisurop niya ang tubig. Minaagi sa iyang gills. Kasi sa mga pagkakanduman, mag-red tide causing organism, tunay niya na didepositan sa iya. Pero dahil siya affected kayan. Okay. Ang toxin kang red tide na iniyo, gari sa higher mammals or higher forming animals nagtatama. Ito nga ning sodium potassium pump antitama niya. Kaya paborito na tamaan talaga. So mahilig-hilig kung makan kay tahong sa maabaka pag may red tide. Ay nay ko po. Dayon sir konektado sa plastic o other pollutants tabi like na microplastic na yan. May pag-aaral po sa mga taga UP Marine Science Institute. Nakailing sindaning mga microplastics na may naka-attach na mga harmful algal bloom organisms. Duman sa okay. Sabi ko kanina, medyo may luho siya. Pwedeng istaran o gibo na tukawan kang makikihitchhike na organismo na kikapitalize ang mobility ka microplastic. Kaya pwede din siyang maging vector or carrier kay red tide causing organism or microbes. So konektado din sa microplastics talaga.
iyan pala na arog ka na bagay. May ng nakuha po ka na sa tuyang mga eksperto haling Marine Science Institute sa sample sa Kalayaan Group of Islands. Oo. May microplastic. Ayun. Okay. So microplastic, may red tide causing organism. Good afternoon, Hen. Nice topic po talaga sa discussion nindo. Ihapot ko lang po, yang di man good ki plastic ang kwan, ang ano ini ano ini, ang mga titarapok diyan ng mga kama. Igwa po yan. Igwa na, sir. Igwa. Tapos sabi niya, titarapok baga po ang kama sa dagat muna sa mga salog. May epekto kayo iyan po, sir, tabi. Igwa may po plastic iyan. ang kama. Igwa po yan kasi nakasanayan ta na plastic. Sa bagay, so, mabisa nga, diba? So, bitis, plastic, diba? Pag-iisip ta po, garito lang na so piglalaagan ta kang Gari foam. piglalaagan ta kang mga sinaudan. Yan, Yan yan. rin nakatatak sa tong plastic. Oo. Pero ining mga synthetic na fibers, synthetic na polymers man ini na parehas ang property Yan. ng Ang styro, sir, plastic yan. Bako siya. Iba yan, oo. Iba siya. So, foam nga yan, ining foam. Yun po. Yan, Oo. plastic. Oo. Okay. Ang gari raw material niya din o ang gari primary niya is polymers din. Yeah. I Synthetic see. yan. So, igwang ang kama, di pagtapok sa salog. Higdaan sa alog ng kwarto. Napasiram sa uruntang naman. Alas 3 years na pala. Bata may klase ka. Okay. Anyway, tabi sir, last na lang ngayon sa sarong texter ta. Sabi niya, agree po ako talaga na impakan sa tuya ng mga tao. Paano baga, kagibuhan taman sa naiyan? Paano baga, kagibuhan taman sa naan? Sabi nga ni Monsignor Kiambao, yan ang padusang balik sa tuya. Ganit tama, sir, di ba? Ang point ka ng texter ta. Di ba? Sa gibog-gibog na mabalik sa tuya. Sa mga plastic tarapok ta, kitango niya na nagsasapar. Okay. Bilang sarong marine biologist, tabi, sir, ano po sa hiling mo, kaya tapad daw po ini na ano po nga ni garing sa mga doktor baga na po kan ma-reverse, di ba? Reversible pa daw po ini na sitwasyon kan sa tuyang marine resources ngunyan. In terms of pollution, tabi kan microplastics na yan. Well, ang sa tuyang mundo man talaga may kapasidad man iya na mag-absorb ki disturbances. Okay. So garibaga pig-apod iya na built-in capacity niya to establish balance. Pero sa kaluy-haluy ng panahon inabot na nagaro so gari limit niya. Opo. Kaya yung ani ni sabi nga ni Monsignor may mga padusang balik. So kasi pirata mananggad baga. Pero siguro ko pang magayon tanggibuhon na lang is mag-act kung anong kaya tanggibuhon sa ngunyan. Yes. Para dahil na madagdagan kung ano niya on dyan. Kasi kita na nag-aasa na may mga nag-aasa pa din sa kakusgan as in kapasidad kan sa tuyang natural environment na na in-neutralize ini. Okay. Sabi niya gari po kaya may healing effect man ang ecology sa dagat kung dahil ng plastic. Gusto sabihin, gari nag-heal man tabi, sir. Yun po sinasabi ko kanina, built-in na kapasidad niya na mag-maintain the balance. Ang apod niya is homeostasis. So, ikipado man ka na sa tuyang kapalibutan. In fact, ining pig-enjoy tangon niya na diit pang benepisyo hali sa iya. As ining na-enjoy tang kagayunan pa, resulta ini kang built-in niya talagang kapasidad na mag-absorb as in mag-neutralize kan mga disturbances. Yes. Okay. So, dumang kita minaasa. Dumang kita. Salamat. Sana kaya tapay. Ano, sir? Kaya pa? Kaya. Yan nga rin ang mga simple yan na pigigiribo bagang clean up drive. Dakula na tabang yan na mahalitan mga plastic sa tuyang kadagatan. Buda katubigan ta. Or maski sa daga, sabi okay. Ay, sus ko uni may pahabol. Sadili lang. Sir, ang mga styro po baga, pigtatarapok dyan sa dagat, bata iyan baga po, gano'n man natutunaw. Sir, reaction tabi, styro. Totoo po yan, parehas po yan, halos Plastic behavior yan. ka. Ay, yun. Ay, nako. Baka ba isip mo taman, so plastic sa nanggari, ngaya, wrapper, etc. Dakon na klase ng mga bagay, ang iga po din mga polymer, di ba? Na pigigibo, and nakakakaon po ang kasatuyang kadagatan. Salamat ang tabi si Ronel sa imong oras digdi sa DCGB. Kaya ta daw po ini? Kaya. Kayang-kaya. Parting words po sa mga listeners sa tuyang programa.
Sa ulit po, maray na hapon sa Indoga Boss. Salamat tabi di si GB as in VP Henry sa oportunidad. Dahil lang magduwa-duwa kung sa pagunan nindo ang Bicol University, makakatuwang sa anuman na Yes. pag-providing resource person or anything na makatuwang sa pagdiseminar ki kaaraman, teknolohiya, solusyon sa mga pang-oral daw na sa tuyang namamatean. Yaw lang aran yun ang Bicol University as in a research center na tig-representar ko to provide assistance. Salamat po sa mga paradangog. Thank you so much po sa mga partisipasyon Professor Ronel Juneda, mga tugang, siya po ang head kang Research and Development Management Division kan Bicol University. Saro pa siya pong premiadong marine biologist. Masunod na ang programang Pingkion Mo. Ang orasyon tabi, makalipas lang kan mga patalastas. Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhanin tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampango na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kaya! Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic